Merhaba, mutfağa dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün enfeksiyona, gribe, soğuk algınlığa, öksürüğe birebir harika bir tarifim var. Mutlaka sizler de bu kürü deneyin. Bir tane portakal ve limonun kabuklarını soyuyorum. İsterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Ama bugün hazırlayacağım tarif için bu ölçüler ideal. Kabuklarını soymuş olduğum portakal ve limonu küp küp doğruyorum. Mevsim meyvelerinden olan limon ve portakalı bu tarifte mutlaka tercih edin. Hem lezzet veriyor ve içerisinde bulunan vitaminler sayesinde sizlerin bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Burada limon boyutunda bir parça zencefil alıyorum arkadaşlar ve kabuklarını soyuyorum. Tekrar sudan geçirerek dilimliyorum. Bunları robottan geçireceğiz. Çok sağlıklı bir kür hazırlayacağım arkadaşlar. Mutlaka sizler deneyin. Hastalanmadan önce tüketirseniz hastalanmazsınız. Ama eğer hastaysanız bu kürü tükettiğiniz zaman şifa bulursunuz. Ben bu şekilde smoothie makinesinde hazırlayacağım arkadaşlar. Sıra sıra ekledim. İsterseniz blender veya mikser de kullanabilirsiniz. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz zencefil, yarım tatlı kaşığı toz zerdeçal, 1 yemek kaşığı bal ve çeyrek çay bardağı su ekleyerek makinemi çalıştırıyorum. Tamamen püre haline gelmesi gerekiyor. Bunları buz kalıplarında donduracağız arkadaşlar. İsterseniz taze olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de suyla karıştırarak. Tamamen pürüzsüz olana kadar birkaç dakika çalıştırdım. Ve kıvamı bu şekilde. Evde bu şekilde bulunan kalıplara döküyorum. Ortalama birer tatlı kaşığı yeterli oluyor arkadaşlar. Çok bereketli oluyor. Sizler de zaten göreceksiniz. Dikkatli bir şekilde küplere dolduruyorum. Enfeksiyon, grip, soğuk algınlığı, öksürüğe birebirdir arkadaşlar. Sizlerin bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Sindirim için faydalı. Eklem ve kaslara da iyi gelen bir kür. Kış aylarında bu kürü mutlaka bol bol siz ve aileniz tüketmesi gerekiyor. Tabi eğer midenizde sorun varsa kesinlikle tüketmeyin. Bu şekilde üzerini kapatıyorum ve buzlukta dinlendiriyorum. İstediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Biraz da kaldı arkadaşlar. Onu isterseniz kaşıkla tüketebilirsiniz. Veya bir tatlı kaşığı fincanı ekleyerek üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyerek karıştırarak içebilirsiniz. Öksürüğü kesen, üst solunum yollarını rahatlatan harika bir içecek oluyor. Çok da faydalı. Bu şekilde sıcak sıcak tüketin. İster taze olarak tüketebilirsiniz, isterseniz de buzlukta olanı da. Buzlukta olan daha garanti arkadaşlar. İstediğiniz zaman çıkartıp içebilirsiniz. Birer küp fincanı alıyorum ve üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyerek karıştırarak tüketiyoruz. Buzdolabında kış boyunca bu şekilde saklayabilirsiniz. Rengi, tadı, kokusu harika, tam bir şifa kaynağı. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. İçerisinde kullanmış olduğumuz zencefil, zerdeçal, limon, bal ve portakal zaten ayrı ayrı faydalı ürünler arkadaşlar. Tabi işlerinde alerjiniz varsa çıkartabilirsiniz. Sabah akşam günde 2 defa tok karnına tüketebilirsiniz. Eğer siz buzluğa eklemek istemiyorsanız kavanozun içerisine doldurup buzdolabında bir hafta kadar bekletebilirsiniz. Bu şekilde de dondurup buzdolabı poşetinde saklayabilirsiniz. İster kavanoz, isterseniz buzkabı. Mutlaka görüşlerinizi de bekliyorum. Deneyen herkese şifa olsun. Videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.